Hi guys, lamsuko tay sani katal vlog go hingkai ang tabo khay ready ungjak ani dress rok nai di hingkai ang dini Astami ni din hingkai book bar gynai hingkai norok bo kisa logeri tongdi happy Astami norok jotono hingkai tho thangana hingkai nai tongdi hingkai sok paijak hingkai borok bo kisa kom no tini dugano achugui tongha phai sok pai hingkai mondiro iko mondiro bo mutai se pura naithok chini o bazar ni mondir ma durga naithokmani ekdom angle cover chakha nugui hingkai borok rok bo bugru hingkai nai tongha bugru bai khamtamani kisa nai tonglaika chwng khorokni ani kisa bai ang hingkai yangkai anjali nalai tongo tabo khai anjali nalai bai prosad chalaina nai tongo anjali nabai khangi to book paio hingkai ba hingkai anjali nalai tongta anjali nabai tabo khai ut inko kopalo inko rok phulaina bagui hingkai uko book barok bai tabo oborok phulbai inko prosad rok kisa chalaioi wango jani jani book rok prosad rok twlangoi nogo thalai chinai hingkai nogo thangoi malai chinai norok no norok nai tongdi sak hingkai tabo khai inko baisung nogo thang tongo hingkai baisung nogo thangbai kisa mukhui chalaina hinui jambura mukhui hingkai norok bo kisa nai tongdi chwng bahai jambura mukhui khaijak hingkai norok no bo share khainai ang nai tongdi norok jolpui bufang jolpui bathai chana phaio chwng tabo nok bai srap laijak bufang nung chana bai nai si tongphule jambura chana laksukai chana mui bo songnai mui bo songnai hingkai mukhui bo samai chanai mai bo chanai chwng bong nogo mai bo chai thamchinai hingkai maimi bo song tongo sinjama mukhui mo Không ta sẽ đang đi bộ đâu. Không hành kia thì. Em mà liệp cái gì cả. Tổng ta sát chúng đi xem là sao thằng gì à? Bộ khó giống như. Em sur hay bộ bộ cái gì thằng cái gì nó số bao nhiêu? 되게 봐. 소파요 나 그래. 소파. 여기 안 나. 여기요. 바깥으로 좀. hả? Đi tạo bốc khai mùi xong bốn one shot system cái mùi xong bốn mai mi songgoi pai asuk lai tong lai khata bokhai ani busa bai ang ikko ro bai songo salai tong ta hingkai abokai sanja angkha hingkai mui songa nayo hingkai ta mui nai di norong no phunu hai ikko abata mui aboni mongkai manai manai no ang tini songnai hingkai norong no bo share khaine ang songmani ang bahai ke song hingkai norok kisa nai tongjadi
moso rubai ma pore berma rwgana berma rubai ma pore hingkai song sinai hingkai tam rwkha norong phunukha no tongadi tam karai rok boksai paikha hingkai iko sutui piyaj berma ruson tai mosor puljak rwkha mosor puli rwkha ta mosor gura khai hingkai thok rok tungkha hingkai piyaj rwgana hingkai iko pura aswk karaisa kupulung hingkai kejebai thangha tabuk khai hingkai munkha ang songmani kwcharo phunuk liya ta norok boring nangjaknai hinui video call o wngkha hingkai aboni bagui munui phunukha tei iko munui ahai wngkha onek tasty wngo ahai khe songui chakha hingkha ang thokjaksubo norokbo songui chana de naina bagui hambai.